Liest a lauschtert den Dialog. Marc, hei ass de Botzplang vun eiser Wunngemeinschaft. E Botzplang? A wat ass dat dann? Majo, mir wunne jo elo zu 4 hei zesummen a mir deelen eis d'Stuff, d'Buedzëmmer an d'Kichen. Hei um Plang si 4 grouss Botzaktivitéiten an du bass all Woch fir eng aner Saach zoustänneg. Aha, wat sinn dann déi 4 Botzaktivitéiten? Éischtens d'Kiche botzen, zweetens d'Buedzëmmer botzen, drëttens d'Stuff stëbsen a staubsaugen a véiertens d'Dreckskëscht an d'Recyclingkëschten eidel maachen. D'Kiche botzen, wat heescht dat? Eng ganz Woch laang spullen an alles propper maachen? Ech spulle guer net gär! Nee, nee, jidderee spullt seng Saache selwer. Kiche botzen heescht de Buedem staubsaugen an naass opbotzen an eng Kéier d'Kachplack an d'Mikrowell propper maachen. Dat maachen ech och alles net gär. Ech wëll mech léiwer all Woch ëm d'Dreckskëscht an de Recycling këmmeren. Geet dat? Nee, dat geet net. Mir hunn e Roulement. Mir maachen all net immens gär de Stot, mee d'Wunneng soll jo awer propper bleiwen. Ok, ech verstinn. Wou ass d'Botzgeschier? Dat ass am Keller am Schaf bei der Wäschmaschinn. Do steet och de Staubsauger, e Streckbriet an e Streckeisen. Oh mei, Strecke fannen ech schrecklech! Ech strecken ni!